Er ist doch immer dieselbe Scheiße. Ich dachte, du würdest dich hier wie zu Hause fühlen. Was denn jetzt los? Wirst du auf einmal Komiker? Hey, Bateman, Wilkinson! Hey, kommt schon, Jungs, was soll denn das? Können wir uns nicht einfach vertragen? Na, kommt schon. Mich würde mal interessieren, wieso nur wir in den Knast gewandert sind. Ja, ist einfach. Die sind Gewinner. So ein Quatsch, heute nicht. Das war ziemlich cool, wie du dich auf Wilsons Kopf gesetzt hast, Jumbo. Danke, schau mal. Du warst heute Abend der größte Klippert Franklin. Was? Du hast dich hinter der Musikbox vollsteckt. War doch so. Hey, Mann. At first, I admit I was afraid. Shit, I was petrified. You were petrified? Thinking I could never live without you by my side. Der Herr ist immer an deiner Seite. Erbarme dich. And then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong. Weißt du, ich hasse dieses dämliche Lied. I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid love. I should have made you leave your key. If I'd known for just one second, you'd be back to bother me. Go on, I'll go. Walk out the door. Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. I'm asked enough. Once you want my treasure, then I feel with goodbye. Think I'd crumble. You'll think I'd lay down and die. Oh no, that I. Huh? I will survive. Huh? Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I got all my life to live, and I got all my love to give. And I'll survive. I will survive. Hey, hey. Woo! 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 It took all the strength ahead, it's time to fall apart. Get strong and hard to end the least is all. I got my broken heart, and I spent all so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry. Woo! And now I hold my head up high and you see me. Somebody new. I'm not that famous in the person still in love with you. And I spent all so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry. Oh, scheiße. Hey, man, hör auf. Ich wollte euch nur sagen, sollt es noch mal zu so einer Kneipenschlägerei kommen. Werdet ihr alle, wie ihr hier versammelt seid, aus dem Kieb fliegen. Hab ich mich klar und deutlich ausgedrückt? Ja, Sir. Und noch was. Ich hätte liebend gern mit angesehen, dir Martell den Arsch versuhlt. Also los, verschwinden wir von hier. Ich werde. Ich werde.